Tabak eiho nam sunga hin, a Kuki loi, a Thadou loi, ahilou le, a Mizo nom loi, ahilou le, a Zomi nom loi, chilai la jong jao nom lou loi um hin, ipi ti, chu ipi ti, ipi ham na ngaidan lunggel? Hiche chungchang thu jong hi, eihon, itobang political ideology inei ham na. Hiche ihet lou jeh uva chu, tua igam u vaihom te ho loi, vaipohna noi recognition na, idel phat nauva, eiho kikal a jong integration um thei talou na. Ani channa, apoimo pen a het ding chu political identity and nomenclature het khat ngai ana. Ti chu, akiman dan chu jat chom chom jong le, tua kin kahin sei context pa hile, political context hi ana. Nomenclature ti teng le, tekah na political identity khat noiya um nomenclature tribe kiti na hi chu. Ahi chu, eiho hi Kuki a ikihei uva igam u, British hon linguistic historical demarcation, gal isat jiu, ipi pi, ipu ipa ho gal sat ji, ipi ipi ham history tamtah jeh a chu, recognize chan uva people kiti qualify lou hi a chu na, inam u hi political identity hi kikhel thei talou. Tua hiche demarcation, linguistic demarcation in ahup sung gam sunga Zomi ham, Mizo ham, ipi ipi ham isem ho jong hi. Indigenous ahi ti, indigenous applicability umlou chu. Ahet them lou jeh uva abol khah u ahi na. Eiho political identity kipha ta. Indigenous chu ahung peng nailou. Numei naosen avop tobang hi nalai chu. A right pa chu indigenous to, indigenous identity to political identity kibah lou dan chu na. Indigenous identity uma, political identity uma, nomenclature um chu. Nomenclature chu, okay, Kuki tia kihe ho, Kuki nam noiya tribe tamtah um chu. Nomenclature tribe na. Hiche ho chu nomenclature kiti bou hi ana. Kuki hi nomenclature hi ti chu, misunderstanding, ahilou le hetkhel, hetthem lou jeh ahi. Hia khu political identity le nomenclature kibang lou, cheng le political identity to indigenous identity jong kibang lou chu. Indigenous ti chu gam nei kiti jeng chu. Na, gam nei kiti jeng chu mi tamtah in gam anei chu. Ahivanga eiho chu gam nei hina political identity kinei chu. Hichea abol pau hi anjo teng hung che sot teng le, tua independent movement ahilou le, eiho sovereignty restore bol ding iti pau ideology hi ichepi talou uva ahile, igam u jong hi hung bei nalai ding. Tua eiho kisem thu artificial identity ti pau hi, hichen mun lo jou lou ding. Hichen gam jong la jou lou ding, hu jong hu jou lou ding. Human rights jong phal lou chu. Political identity khat define kibolna gamsung khat na, ajat jat nam min kisem thu, kisem tha. Ahin hima jong, post colonial context a identity athah kisem thei lou chu. Ahi chu political identity hi 18th century British ho era chu na. Ana hicha define abol ho sese bou chu kipom ta chu. Hijeh a hi tua eiho internal issue jeh a, kilungset jeh hetlou jeh uva na. Kitohmo ahilou a, achom chom a kisei, kikhenna dinga ihol u ahi a. Ahivanga politically a eiho Kuki nam hi unified nation hijing nalai chu. Unified nation ihina, political identity nei jouse te, people a kidefine sa te ihina, political status ihet lou jeh uva chu, hiche knowledge hi inei hih uvin na. Inop dan dan a ibol u. Tua, political identity hi sovereignty context, sovereignty ideology pa hi iche lou uva ahile, ajo teng le Kuki jong kiti thei talou ding. Agam jong mang ding. Amihem jong Meitei nahi ding ham, Naga nahi ding ham, ipi nahi ding ham kiti nalai ding. Ahilou le scheduled tribe ma imu ahi na. Scheduled tribe Adivasi, ahilou le India indigenous Adivasi kati, kol Adivasi isuh mai thei u chu. Kisei thei talou chu, unpredictable na. Ahivanga chu identity, political identity kiti ihet them dauva, hitia hi eiho kah conflict aum a, tun vang kithukhom taute, masangin themmo ding khat jong, themmo ding khat jong, themmo ding na. Insung kina chu ngaina chu. Um jongle, eiho insung khat, Sopi sanggam khat, u le nao khat ihiuvin. Insung chu kina ding mo, achesa chu achesa ahitai na. Athah i dinmun kisem thah taute ti, i kigel phat lou uva ahile. Last chance a chu. Political sovereignty hi, alen aneo in political movement a sei sei jeng, chi kimu talei ipi ham difference, tu dinmun toh chi ipi ham kikhen a. Ti dan chu. Political sovereignty kimu le la ipi ni. Political sovereignty mu le total independent hi tiu ji. Ti chu i nei sau chu. I nei sau a, i sei banga chu 1969 a Declaration on the Granting of Independence to Colonial People and Country. Colonial People and Country. Hiche context chun ahop jeh chu, hiche declaration khun jong eiho gam jong ahop sa. Hiche chu human rights a claim kibol a na. Hiche a kona hi great power ho. Great power ho hi lobby bol jep ding ham na. Hiche approach pa chu eiho khun a kingam hita chu. Okay. Ahile,